Rituko ninche omonogeri bw'omogusii korwa arari. Aye nomonogeri o Kisii County, bera okanya kobanogera, ekiagera naye egavana yabo. Lakini omogusii in general, omonogeri bw'omogusii bono iga, ng'aki akorokwa? Ng'aki akorokwa? Omonogeri bw'omogusii akorokwa Fred Okeng'o Matiang'i. Naende teri Matiang'i oichorete koba omonogeri. Abanto ba Gusii batebete ng'a oyo nere twatebire. Rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto, wewe panga tu safari yako pole pole tu utoke State House uende. Inche momaete ekeene, inche nanya gotenena na William Ruto, ekiagera monto taiyo omonyaborimo buna oria. Omwana oito nare oitabiru Kenya engima, akorokwa Fred Okeng'o, Fred Okeng'o. Monto tabasa gocha koba confuse igoro y'echama ya Fred Matiang'i. 2027 Echama ya Fred Matiang'i nerangi eye embariri mbegete omotwe one. Echama Jubilee nero Fred Matiang'i are Deputy Party Leader naende Presidential Candidate. Baria bechigurubaru Bono chaka gosambereria chigurubaru chiaino, mosoke na ching'oora. Matiang'i kagosoa eserekari, chicontract ne chinyinge, agocha kobaa ebibarua, mwacha negurubaro yaino, mwakora ekebarua, mwairana suguri.